Hah? Ku tampar. Aduh, duh. Bessè. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kita ngandalan, kita. Engko' ketipu sojhi itu, ya. Marè dâ' iyâ. Arè kennèng, engko' pèkkèran dâ' iyâ. Arè kennèng ngigem-ngigem tan pakir, cèko' rèng samun nyengko'. Iko. Dimas, ghi' buru. Ya, mara, ta' parcajâ, bân. Dur. Tasè' kaki seger jalan. Ah, jadi, jadi sekarang, jadi. Jadi apa itu? Jadi dilepas. Tinggal nunggu waktu. Dul. Ah, kocak ya. Tidur, Dul. Di ngocol dia. Mon tadâ' jhâ' la nobât, eh. Sè bâdâ bâ'na ta' laghi. Telepon. Turun lah. Kanan deh, kiri. Dur. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Terus kemma? Enjâ' ra. Bâghenna kamera. Ah, makanya agak di mall, Pak. Ini kita nyari Ramli, nanti dia kok mulai di Ramli. Bangkalan. Kakè ka Ramli andi' otang bârâmpa, makanya macam poten andi' otang bârâmpa, kan. Kone, kone, Jul. Iyâ, kone, Mas. Abit. Aduh, duh. Bessè. Oh, ya, no. Ya, kalè, anu, ya, bi' Om Ramli, ya. Bâri' tampar di budi. Hah? Tampar. Apa tuh? Bisa bikin apa? Les lu apa doi? Iya. Kan dâpa' boleh pasang lah, Bu, lah. Iya, kalau jam sering ya, Bu. Apa, nah? Iya. Ini kena ranking lu itu ya? Iya. Dik, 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 dik. Jadi kaki dek. Gara burka polo bening. Awas, Ardi. Awas, Din. Kenapa?